akkoorde võib kõlama panna näiteks sõrmelöökidega, sel juhul toetatakse pöial vastu nimetissõrme. Ja nimetissõrm on siis see, mis keeli puudutab. Pöial on lihtsalt toeks. Niimoodi tekitatud heli on kõige teravam. Kui ma tahan pehmemat heli, siis tõmmata pöidlaga, ilma küünete. Kõige valjem heli tuleb medikaga mängides. Medikaga mängitakse põhiliselt metallkeeltega pille.